Que no, que Si te que meto es de una broma, hostia. hombre. Que no te lo digo en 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 que no te lo digo en
que no te lo digo en slack, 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 que no te lo digo en slack,
splash, que no te lo digo en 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 splash. ¿De qué vas, payaso? Que no te lo digo en serio. ¿Qué vas, caranchúa? Tira de aquí.